kendini minik it yavrusu mu sanırsın he? Beni mi devirirsin sen? Bizimkiler nerededir? Tamalar dayanası Gökkanlığından bir araba dolusu tutsak kız çıktı. Kurtarmak gerek. Sandıkta ipekli altın var. Birilerine vermeye yeter. Kız! Bak, tılsımlı söz bu. Vermekte Çin diyarından koşa gelirler. Gerçekten sandık altın mı var? Aslını sorarsan içlerinde ne var bilmem. Ama onca sandıkta ne varsa bütün bozkırın bekarlarına vermeye yeter. Bozkır'ın bekarları beklesin. Değil mi Yaman'ım? He sırmam. Biz bir evlenelim. Gayrısı ölsün özleminden bize ne? Sonra cilveleşin. Haydi. Haydi. Davranın atlara. Mavi göğün, Yağız yerin sahibi Göktengri. Bana güç ver.
Onun tuğlu batığını görmez misiniz? Hangi cesaretle hanın erlerine salırsın? Çift başlı kurdun pençesi. Göksaray'ın tutsak ettiği kızları kurtarmıştır. Mallarınıza da el koymuştur. Uyanınca anına söylersin.